Wayqachay, kaypiñam sayachkaniku kimsachayku sapa punchaw hina. Watapas tukuypiñam kachkan. Musuq watata suyaykusunchik. Kusi sunqu, kallpanchakusun imallatapas allinta ruruchinanchikpaq. Riki panay. Chaynapunin turay Clodomiro, ñañay Iris, imaynallan kashankichis qankunapis, qankunapis turaykuna ñañaykuna sumaq chatacha chaskirankichis Navidad raymita mosoq wataña haykumushanña hinaqa llapanchis kallpayuq llank'asunchis hinallataq ñawpaqman puripakusunchis llapan Perú suyunchis rayku. Maninkitaq. Amaya qunqasunchu ñaña turiykuna qankunapas wasikichik hukupi tayta mamakuna warmakunatapas yachaykachisun uchuychankumantapacha sumaqtaña hamutaykunankupaq, allinta hamutaykuspanku imakunatapas ruwanankupaq, wiñaspanku allin umalliqkuna qispimunankupaq. Allin runakuna kanankupaq. Hinaptinqa qallaykusunña kay allin kaq willakuykunawan. Qallarisun pacha. Abogado Adolfo Basantam tumpachkanku warmi llapchaykusqanmanta. Chaymi kunan terminal terrestre de Tacnapi harkarunku. Kunan jueves punchawtam Keiko Fujimoripaq rimariy kanqa. Carcelman kutiykunanpaq mana kutiykunanpaq. Huancayo llaqtapim 300 pukllanachakunawan nacimiento nisqanta ruwarunku. Llaqta runas qawaykuq watukaykunman. Wawqi, pani, warmachakuna, llakiqa maypipas tariwanchikmi. Huk mamam iskay wawachantin wañurqunku. Imaynanpi? Wasinkuyá kañarparikun, chaymi karqa Pichari distritupi. La Convención Ari, Cuscopi, pani. Suyupi, ari. Imaynanpitaq chay nina rapurparira? Huk cohetes wasiman yaykurparisqa. Paykunam chaypi kachkarqaku qasilla hawkalla. Qunqayllamantas nina rapurparin hinaspa paykunaqa mana ayqikuyta atirqakuñachu. Chay wañukuq mamapa sutinmi Edila Salinas, 28 watanllampim kachkarqa. Wawachankunañataqmi 4 watachayuq huknin, hukninñataq 10 watayuq. Mamachallay, chayna kaqtinqa allinta qhawarikusunchis wasinchispi tarikuptinchik. Huk willakuykunapiñataqmi Poder Judicial kamarqachimun 18 killa preventivo harkayta Juan Huaripata runapaq. Paytam tumpachkanku Jessica Tejeda wañuchisqanmanta, warminta kañarqurqa, kimsa churinkunatapas wañurqachirqa. Chaytan mañarqakamun fiscalía. Ichaqa kay willakuykunapin riqsichikamuchkanku juezkunapa qayllanpis kay runaqa rimasqa llullakusqa. Hinaspas llullakuyninpi nisqa Jessica Tejedawanqa ñuqaqa manañam tiyarqaniñachu nispa kaykunatan rimaykamusqa sentencianpi pisiyachimunankupaq. Ari, wichqasqam kanqa unaypaq chay mana allin runa. Mana allin runakunamanta rimaspaqa Adolfo Bazán abogadomanta yuyachkankichikchu, paymi tumpasqa kachkan warmikunata llapchasqanmanta, millay llapchay ruwasqanmanta. Paymi ayqikuyta munasqa Tacna llaqtanta. Chaymi pay kaynata nichkan, yanqamantam tumpawachkanku nispa. Qarawyaw. Yanqamantachu harkachiyta kamachinkuman? Mana ya, qhawaykusun imaynataq chayri kachkan. Tiqsiykusun. Adolfo, ¿algo que decir? Adolfo, imatapas ninkichu? Ari, chay warmiqa yanqa llullam, yanqatam riman. Chay toxicológico nisqanpiqa mana kasqanmi lluqsiramun. Kaynatam rimarikun harkarusqankupa qipallanta. Bolivia suyumanmi ayqirikuyta munarqa. Ichaqa Manuel Odría sutiyuq carrokunapa sayananpim harkarunku. Kay abogado harkanapaqmi Poder Judicial kamarachimurqaña, modelo hina llamkapakuq warmita llapchapayasqanrayku. Sapa rimarisqanpin warmi modelopa contranpi rimarikun. Sí, es una mentirosa. Chay warmiqa yanqa llullam, yanqatañam riman, yanqa mana kaqtañam. Chay prueba nisqapaq chiqaña lluqsimun riki. Achkamantataq tumpasunkiqa. Chay lliw tumpasqa yanqapunim chayqa. Chile llaqtamantas ayqiyta munasqanki. Mana, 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 yanqam. Macarena Vélez warmillatachuya usuchisqaqa. Huk warmipas violacionmantam denunciachkan. 2001 watapis abogado violarunman kasqa. Hina hipantapas Jocelyn Trauco denunciachkan 2018 junio killapi usuchisqanmanta Surquillo llaqtapi tiyanan edificiopi kachkaptin. Abogadota imayna harkasqankumantapas Interior Ministrom riqsiykachimun. Ha sido capturado. Paytam sapallanta harkarunku, maletayuqmi kasqa, lliw mochilayuq. Chaymi policiaman payqa qullqitaraq munachisqa, chaymi policía nisqa, ñuqaykuqa manam chaynataqa llamkanikuchu nispa. Adolfo Bazán abogadota harkanapaqmi 20,000 soles qullqitaña munachichkarqaku programa de recompensa sutiyuq llamkaykunapi. Allinta riqsipanankupaqmi llapa policiakunapa chawpinpi Dirincri wasiman aparurqaku. Chaymantam chayarqachinku requisitorias wasikama, chaypin kanja kunan punchawkama. Preventivo harkaywanmi 5 killa kanja, hatipaykuna tukupanankukama. Kay willakuyta allinta uyariykusun. Jurado Nacional Eleccionesmi riqsichimuchkan voto informado sutiyuqmansi internetpi runakuna astawanraq yaykupaykuchkanku el candidatonkunata astawanraq riqsipanankupaq. Chayna kaptinmi willakamunku yaqa 1 millonpis yaparqakamun runakuna candidatokuna riqsimunaqkuna. Allinmi chayqa. Astawan riqsiykusun. Voto informado. Achkam llaqta runakuna chay voto informado nisqanmi yaykuchkanku kay internetman. Kunankamaqa 2 millones llaqta runakunañmi yaykurunku. Chaypim yachaykuchkanku paykuna congresoman pikunam candidato hina richkan anchayta. Congresoman riq candidatokuna riqsiytam llaqta runakuna munapachkanku. Jurado Nacional Electoral wasimanta willakamusqankuman hinaqa, voto informado sutiyuqmansi internetpi runakuna astawanraq watukaykuchkanku. Hipa pachapi gobernadorkuna akllasqa punchawmantas kunanpaqa yaqa 1 millonpi yaparakamun congresoman riq candidatokunata riqsiy munaqkuna. Yo lo único que tengo que hacer es ingresar. Chayman yaykuspaykim documentoykipi numeron churanayki. Hinaptinmi chaypi lliw candidatokunapa sutin rikurimunqa. Chaynallamanta llaqtaykimanta pim candidato hina kachkan, anchaypis rikukunqa. Hinallamanta candidatokuna chuyachu, llamkaynin chuyachu, icha justiciawanchu tumpachikun, chaykunapas rikurinqa. Internetman yaykuykuspallankun runakuna riqsinkumanña candidatonkunata. Voto informado willakuykunan yanapanja lliw votaqkunata, candidatonkunata astawanraq riqsipanankupaq. Chay voto informado nisqanmanmi yaykuwaqchik internetman, chaypim yachankichik. Chaynallamanta wayra wasikuna kachkan, hinallamantaq audiencia pública nisqan kachkan, hinallamantaq Jurado Nacional Eleccionesmi Facebookninta transmisión nisqanta ruwamun. Anchaykunapim qankuna yachaykuwaqchik, risqaykuwaqchik sapankama candidatopa imapas llamkayninta. Manuel Chuquillanqui rimariyninpi riqsichimun 27 diciembre killakama Jurado Nacional de Elecciones tantiamunanña candidatokuna lluqsinankumanta. Hoja de vida nisqapi llullakusqankumanta utaq llapa regalukunata runakuna votanankupaq qusqankumanta. Chay punchawpa qipanmanpas candidatokunataqa urqullankumanmi sentenciawan kaqkunata elección punchawpa ñawpariqnin punchawkamaraq. Chaynapunim chayqa internetqa yanapawanchikmi. Runakuna tupachiq redeskunapim riqsisun yachasun. Imakunatataq candidatokuna munachiwachkanchik? Pikunataq paykunari? Allin runachu manachu, maymantataq kanku, haykataq qullqinku? Chaykunata yachaspam allintapuni votaykamusunchik. Riki, manaña pantasunñachu. Chaynapunin Clodomiro, aswanmi kunan pachapaqpas Facebook, Twitter nisqakunapipas candidatukuna riqsichimuchkanku, munachimuchkanku, ñuqapaq votay nispa. Ari. Chaykunata riqsiykusunchik. Kunanpuni. Ari. Allintaña purishan campaña llank'ay congresistakuna akllaypaq 2020 watapi ichaqa partidukuna manaña atinqakuñachu radiopi, televisionpi willakuyta qayna wata ruwasqankuta hina. Ichaqa kunanqa redes sociales nisqapi, internet nisqapi candidatukuna willakuyta atinqaku, chaypi churanqaku willakuykunata, imaynata llank'anqaku chaymanta, aswanta votokunata huñunankupaq. ya casi un 70% de la población. Sapa pachak runamantam lliw Perú suyupi llaqta runakuna internetpi ñakunkuña. Wakin kumpam kan chay Facebook nisqan, YouTube nisqan, chaynata Instagram, chaykuna. Se conectan. Eric Iriarte, kay mosoq tecnología nisqamanta yachaq nin, candidatukuna manas redes sociales willakuykunallawanchu llallinkuman, ichaqa allintas yanapakunkuman campañakunapi. Chaymantapas purikunallanku callekunapi, llank'ayninkunamanta willakuspa. Las redes terminan siendo Elecciones kaptinmi chay campaña electoral nisqan, internet chay redes social nisqapi achkallachkan. Candidatukuna imapas llamk'ayninta imatapas riqsirichinku. Aswanqa manataq chiqaqta yachawaqtaqchu, haykam yanapasunqa, haykam mana votaqqa chaytaqa. Kay yachaq runa hinallataq nin, redes sociales nisqawanpas candidatukuna pantankuman, mana allinta willakuyta yachaspa, chaypi qhawaqkuna manas ñawinchankumanchu churasqankuta, willakuykuna mana allin llank'asqa kaqtin. Kay hamuq eleccionespaqmi enero killapi ONPE wasimantapas ña kallpanchamuchkankuña llamk'ayninkunata. Chaynapin lliw Perú suyuman ña aparqachinña chukukunata, poldokunata, chalecokunata. Cédulakunatapas. Manaraqmi. Manaraq. Manaraq. Ya. Chukukunallataraqmi ONPEpi llamkapakuqkunaman. Allin. Chaypa qipantañam hamuq punchawkunapi votaqkunapaqpunitaq apachinqakuña ña lliw cédulakunata, chaytaqa suyasunraqmi. Ari. Chaynapin riqsichimuchkanku, kaykunataqa aypuchkanku mana Perú suyullapichu, hawa suyukunamanpas apachinqakun. Ari, enero killapis 16 punchawpiqa ña juntaña kanja tukuy ima. Chaykamaqa tukunankuñan kay aypuykunata. Kayqa huk niraq willakuyñam kachkan Iris. SUNEDUM hatipan universidadkunata allin utaq mana allin llamkayninkuta. Alas Peruanas sutiyuq universidadmanmi manaña quykunchu licencianta. Uyariychik wayna sipaskuna. Manañam pitapas chaskinqañachu chay Alas Peruanas universidadqa. Chayta yachaspam chaymantapacha kaynanta willakamuchkanku. Paykunaqa hukllawanakunqakus Norbert Wiener sutiyuq universidadwan. Ichaqa reglamentoqa uyanmi chay ruwanankuta. Ichaqa SUNEDUM hina hatipanqa allinpaqchu icha manachu chay hukllawanakuy kanja. Chaytachik ñuqanchikpas yachaykusunchik kay hamuq killakunapi. Política willakuykunapiñataqmi Fiscalía kaqllapunitaq mañakuchkan 36 killa preventivo harkaywan kananpaq Keiko Fujimori. Mamallay. Chayna kaptinmi kunan punchaw juezkunapas huñunakunqaku hinaspa tantiamunqaku harkasqachu kanja icha manachu. Paytan kaqllapunitaq tumpachkanku hiwi huñunakuypis crimen ruwaykunapi kanman. Ari, huñunakusparaq, mamachallay. Astawan yachaykusun imaynacha kanja. Uyariykusun. Manam Richard Concepción Carhuanchuchu Keiko Fujimoripa sasachakuyninta qawarinqa. Kunanja juez Víctor Zúñiga Urdaymi Keiko Fujimoripa sasachakuyninta qawarinqa. Carcelman kutiykunanpaq utaq mana kutiykunanpaq. Tribunal Constitucional ari niptinmi Keiko Fujimoriqa carcelmanta llusqiramurqa. Kunantaqmi paypaq yapamanta rimanakuy kanqa. Manan ima rimaywanpis kanmanchu prisión preventiva mañakuy Keiko Fujimoripaq. Keiko Fujimori Iguchipa abogadan amachaqninqa rimarintaqmi. Manañam kutiykunmanñachu. Aswanqa qayna watamantapas kunan watas fiscaliaqa tukuy ima hatipayta ruwachkan. Hukninkaqsi kachkan Dionisio Romero qullqi qusqan kay campaña electoral 2011 watapi. Chaynallamantaq huk empresariokunapa. Yanapakuy Romero runamanta hinallataq Vito Ramos paykunamanta ch'uya qullqi allin llank'aymanta. Chaynallamanta Jorge Yoshiyamapa rimarisqan, Luis Alberto Mejiapa rimarisqan, hinallamanta iskay runakuna chay testigo protegido nisqanpa rimarisqankuna. Ministerio Públicopa mañakusqanpitaqsi Marvitopas kachkan. Keikotaqa tukuy imamantam hatipanqaku, pakampalla qullqi yaykumusqanmanta, organización criminal nisqanmanta, justicia pantachisqanmanta, mana chiqaq rimasqanmanta. Chaykunamantam hatipachikunqa. Fiscal kikillanmi nin, requerimiento nisqawan llank'asun, octubre killamantaraq, qayna watamantaraq, chaymanmi churapakushanchis, huqaq rimaykunatawan yapakunqa. Aswanqa allin rimariymi kanqa kay llaqtanchikmanta mana ayqinanpaq. Kunan punchawmi chay rimanakuy kanqa. Keiko Fujimori carcelman kutiykunanpaq utaq mana kutiykunanpaq. Kuyapa willakuy chamkayqa kachkan. Imacha kachkan, Clodomiro? Navidad tutam paqariramunku kimsa warmi wawachakuna kay Limapi maternidadpi, chaymi kikin ministra de Salud kaynata willakamun. Qayna watamantaqa aswan pisiñas kunan wata wawakuna wachakuypi kaq mamakuna wañurqunku. Allin chayqa kachkan riki. Asyarimuchkankuña. Sapuni. Astawan ya yachaykusun chaymanta. Ima warmachakunacha paqariramurqa. Ari, riqsichaykusun. Tunsamikuy kakun aylluykupaq. Niño Jesús punchaw paqarisqanpi wawakuna paqarirun. Instituto Nacional de Materno Perinatal de Limapim Alesia sutichayuq wawa paqarirun. Ayllukunapaq llank'ashayku, kinsa wawakuna paqarimunku, tayta mamanku rikunku. Kay wawaqa yaqa 4 kiluyuqmi paqarirun. Tayta mamankunam kusisqa kachkan. Porque desde que Kayman haykusqaymantapacha taytachata mañarikuni, allinlla kanaypaq kusisqallaña kashani. Chaymantañataqmi venezolano llaqtarunakunapa uchuy llullu wawachan paqarirun. Kay wawachamanmi Aranza Yoalí sutichata churarusqa. Kay venezolana warmiqa llaqtanmantas 7 killa wiksayuqña hamusqa. Vinimos. Hamuspaykuqa sasachakuykunata tarirayku, yarqaymantapas purirayku. Kunanqa allinmi kashayku, sinchi kallpayuqpaqmi kasqa kayqa. Kay Instituto Nacional Materno Perinatal Lima nisqanpitaqsi 700 venezolana warmikunaña wacharukunku. Chaymantataqmi 7 horas achikyaqta, chaymantataqmi Deyanira sutichayuq wawacha paqarirun. Paykunapa tayta mamanpas kusisqam kachkan. Cuando le vi. Warmi wawachayta rikuruspaqa waqarukuni, pay kanqa hatun kamachikuq wasiypi. Ministerio Saludmi rimarimun. Kay qipa watakunapis 18,000 wawakunaña paqarirun, mana ima sasachakuyllawan. 2018 watamanta allintaña llank'ashayku, manaña mamakuna wañunankupaq, sapankaqpaq llank'ayku, chaywan kusisqa kashayku. Ministerio de Salud ukumantataqmi rimarimun. Wiksayuq kaspaqa allintas mikuna, wiksayuq kaspaqa allintataqsi kallpanchakuna, chaynapi mana ima sasachakuy kananpaq. Pachamamapi sumaq kawsaykunawanpas kusiriykukusunyá. Ari. Hinaspa rimariykusun hintichamanta. Ajá. Castilla simipiqa colibrí. Colibrí, riki. Riqsichkanku. Kay willakuypi riqsiykusun kay hinticha pawaykuspan imaynatataq tikachakunamanta, waytachakunamanta Ari. huchaykun Ari, yakuchanta. miskichanta. Miskichanta. Ari. Hinallataqmi huk tarpuychapas kachkan orquídea sutiwan. Kay orquídean sumaqllataña wiñariykamun Ari. San Martín suyupi. Ari. Ichaqa kay pachapaqmi ña tikariykamuchkanña pukaman tikraq huk sumaq llimpichayuq. Hawaykuptikipas zapatucha hina. Hawasunyariki. Rikuykusun ñuqanchikpas. Paymi Yoimir Vargas, paymi catador. Catador ninanqa yachanmi miski asnasqanta, mana miski asnasqanta. Payqa yachachisqataqsi, chayna musmunanpaq. Yachanim imaynata manzana asnan, wayta, durazno, mielan chaykunata. Café imaynatam asnan chaytapas payqa yachanmi. Chaytas kay Laboratorio de Control de Calidad de Café Cultivo, kay Bosque Protección Alto Mayope, ruwan llamkan. Llaqta runakunamanpas asistencia técnica nisqantas yachachin. Kay cafeqa chay parques temáticos Disney ninku anchaymanmi rin. Llaqta runakunaqa tukuy ima sachatas amachanku, manas paykunaqa hanrachankuchu. El bosque de protección. Kay Alto Mayon para parachawan chaskiykuanchik, 882,000 hectáream kachkan. Rikusqanchikmi urqukunapipis puyullaña, hina puyullañas kay llaqtapiqa urqukunapi. Chaynallamantaq 14 mayuchakunas kachkan. Chay mayuchakunamantas llaqta runakuna upyanku. Es que Llaqta runakunapa kawsakuyninsi kaypi sumaqña. Paykunas kayllawan pachakunku mikunku. Chaynallamantaq kaymi chay tukilla paqa. Kayqa pumbunaqimanta. Kaywantaqsi artesanía nisqanta ruwanku. Hinaspanku turistakunaman hatukunku. Kaypitaqmi kachkan 16 hintichakuna, suma sumaqkuna. Hintichapaqsi paykuna botellapi timpusqa yakuta azucarniyuqta churanku. Chaytas kay hintichakuna suqunku. Manam urqu hintichataq rikuwaqchu. Huk punchawpi, iskay punchawpi hinam rikunki. Kaytaqmi chay orquídea zapatito nisqan, munay wayta. Chaymi chay zapatito nisqan kayqa kayllapim kachkan, manam hukkunapiqa kanchuqaya, kayllapim ñuqayku tarpuniku. Sumaq llaqtam kayqa, Rimarimusqayman hina llaqta runakunas ñawinchanku, amachanku, manas paykunaqa imapas sachata, waytata, nitaq uywachakunatapas qanrachankuchu. Gentechakunaqa hanaq pachamantam watukamuwanchik, chaymi ñawpa llaqtanchikkuna kuyarqaku anchallataña. Ari, kuyapayllañan kay pachamamanchikpi kawsaykuna, tarpuykunapas, chayna kaptinya ñuqanchikpas pachamamapi kawsayninkunata qhawaykuspa, piñasqa utaq llakisqa sunqunchiktapas sumaqta panchiriykachisun. Chayna kachun, kutimusaqkuña. Kutiramusaqku. Imaynallan turaykuna ñañaykuna nuqapas hukmanta kutiramuni kunanqa Navidad raymi willakuykunawan imaymana kashan imaymana raymikuna llaqtakunapi chayta willamusaykichis. Kusallachu qhalillachu kashankichis kunanqa qallarimusun pacha wasimasikuna pasaje San Francisco García Calderón Lima llaqtapi sinchi sumaqta wasinkunata alchayunku Navidad raymita mosoq watata ima chaskinankupaq. Chayrayku llallinku decora tu barrio en Navidad sutiyuq raymipi. Kaypaq pachaq 20 runakuna sinchita llank'asqaku 15 cuadra wasikunata alchaspa. Ichapas q'upakunallawanmi ruwasqaku kay sumaq alchakuykunata. Kunanqa Municipalidad de Lima sumaqta llusinqa 50 wasikunata kay allin ruwasqanku rayku. Hinan kashan turaykuna ñañaykuna kay willakuykuna. Kunanqa risun huk willakuykunaman. Kay Navidad raymi rayku warmi qarikuna ayllunkunawan kusqa rinku watukamuq pachaq kay Qochamamata hinaqa mama qochata watukamunku kay Lima llaqtapi Barranco hinallataq Chorrillos distritukunapi. Haku rikuramusunchis kay willakuyta. Kunan 25 p'unchay diciembre killa sumaq. Ari, sumaq 25 p'unchay. Llapan aylluykiwanchu hamuranki. Ari, wawaywan, qusaywan ima. Iman kanman munayniyki Navidad raymipaq. Llaqtayta kutipuyta munayman. Navidad punchawmi ayllukuna mama quchaman rirunku. Maymanta hamunki qanri? Nueva Jersey llaqtamanta. Imaynacha kashan ruphaycha? Munaycha yaw. Astawanqa venezolano llaqta runakunam mama quchaman rirusqaku, hinaspanku tusunku takinku ima. Venezuela suyuypiqa sapa watanmi riyku mama quchaman Navidad raymipi, llapayku aylluykuwan kusqa. Rupaycham llusqimuchkanña, chayraykum llaqta runakuna mama quchaman richkankuña. Sumaq chuya mama quchaqa, nispantaqmi rimarinku. Manachu mama quchaman haykunki? Manan, manan. Ruphaycharaykuchu hamunki? Ari, ruphaycharayku, qasi kaypaq, wayracharayku ima. Imaynata tariranki mama quchatari? Sumaq ch'uyata, allinta. Sapa wata hamuni. Qayna watachu kunan watachu aswan ruphay? Kunan watam ruphay sumaq, mama quchapi sumaq chuya. Navidad punchawqa manam lliw llaqta runachu mama quchaman yaykurun. Wakinkuqa mama qucha patallapim tiyakunku. Rimarinkutaqmi, kusisqam aylluykuwan chisharuniku. Hinan kashan turaykuna ñañaykuna kunanqa risunchis Huancayo llaqtaman chaypi huk ayllu sumaqchata sayarichisqa nacimiento nisqata hatun nacimientuta yaqapis 300 piezakunawan haku rikuramusun kay hatun nacimiento Huancayo llaqtapi. Sapa wata hina Graciela Gutiérrez Rojas ayllunkunaq kawsayninta raymichan imaynatan ruwaranku ñawpaq tayta mamankuna hina. Pay ayllunkunaq yanapayninwan wasinpi nacimientuta sayarichin, wakin pieza nisqata hawa llaqtakunamantaraq apamusqa, wakintataq ayllunkuna ruwasqanku. Hatun tayta mamaykuna hina nuqa kayta ruwani. Kay nacimiento ruwasqanpi 300 pieza nisqa kasqa. Kaypi rikunchis Jesús taytachata Egipto llaqtaman ripusqanta, hinallataq bautismuta chaskisqanta, hukaq ruwayninkunata ima. Tiqsimuyu paqarikusqanmanta pacha, San José chayaynin, María chayaynin, sasachakuyninkumanta ima. Kay ayllukunaq wasin kichasqa kashan llapan runakuna rikunankupaq. 15 p'unchay diciembre killamanta, 15 p'unchay enero killakama. Huancaíno runakuna rikuyta munaspaqa rinanku Jirón Ancash k'iqlluman, Huancayo chawpichampi. Kaypi watukuqkunata Graciela chaskinqa. Haykunapaqqa manan qullqipaqchu. Navidad raymi rayku turaykuna ñañaykuna sumaq sunqu runakunapis rikhurimunku. Kunan risunchis San Jerónimo distrituta Apurímac llaqtata. Chaypi serenazgupi llank'aqkuna pukllanachakunata, panetonta, chocoladata ima warmachakunapaq apanku. Paykuna qullqillankullawanmi kayta llapanta rantisqaku. Kaywan uñachakunata, uña warmachakunata kusirichinku. Hinallataq villancico takichakunawan ima warmachakunata tusuchinku, takichinku ima kay Apurímac llaqtapi. Sumaq willakuy kashan hinaqa turaykuna ñañaykuna llapan Perú suyunchispi. ¡Difícil fabricarlo! Kaynan kashan turaykuna ñañaykuna kunanqa risunchis kay Lima llaqtaman kutiramusunchis. Diciembre killa qallarisqanmanta pacha llank'aqkuna Parque de las Leyendas nisqapi ruwashanku sumaq show navideño nisqata ruwanku Navidad raymi rayku. Chaypi rikukun Jesús niñuchata, Reyes Magos runakunata, uywa michiqkunata ima. Kay 31 p'unchay diciembre killapi qaran qallariran hinaqa wata tukukunanpaq ima kicharikunqa sumaqta kay Parque de las Leyendas nisqa turaykuna ñañaykuna llapan runakunapaq hatunpaqpas huch'uypaqpas hinaqa 15,000 runakunatas suyashanku haykunankupaq Parque de las Leyendas nisqaman. Kaymi kashan willakuykunapis Lima llaqtamanta turaykuna ñañaykuna. Kunanqa risunchis Yunka llaqtaman chaypi warmachakuna imaymana llaqtakunamanta Yunka llaqtamanta rikunku show artístico navideño nisqata. Ayllukunapi sumaqta kusirikunku kaykunata rikuspa paykuna hamunku karu llaqtakunamantaraq mayu Amazonas mayu llaqtamanta Loreto llaqtapi. Kaywan qallarishanku kay midis nisqa kay llank'ayta sutinchanku plataformas de acción para la inclusión social nispa sutinchanku paykuna Junín llaqtapi llank'ashanku sumaqta hinallataq aparisqaku 500 pukllanachakunata wawachakunapaq Tambo San Pablo Xaboriato sutiyuq llaqtapi Chancha Mayo larupi. Kayqa sumaq kusirikunapaq turaykuna ñañaykuna llapan llaqtakunaman chayachiyta munanku Navidad raymita manaya kayllapiqa kusirikusunmanchu. Manaya. Hawa llaqtakunamanpis chayana kay Navidad raymita. Maynaña karu llaqtakunapipas Navidad tutaqa kuskam karqaku sapakama ayllukunariki. Chaynan kanan turachay Clodomiro, ñañachay Iris, llapanchis kusirikusunchis Navidad raymi rayku hinallataq saminchasun sumaq sunqu runakunata paykuna llank'aspa qullqichanta churaspa rinku llaqtakunata karu llaqtamanraq wawachakunaman kusichinankupaq. Ari, Iris, hinaptinqa ripukusunña kusisqam kachkanchik riki. Ari, kaynamanta ña kunan punchaw willakuykunawanqa ña tukurqaykuña, ichaqa paqarinña ña kurtiykamusun huk willakuykunapiwan. Kay punchawkuna ña tukuchkanña, ichaqa ama qunqasunchu sumaqta hamutaykusun musuq watata kallpawanña chaskiykunanchikpaq. Paqarinkama. Paqarinkamaña. Pananchiskama.